bienvenidos a mi canal por YouTube, Dalvagabante TV. Hoy les traigo la tos de perrera. ¿Cómo sé que mi perro tiene tos de perrera? ¿Y qué es la tos de perrera? Sabes que tu perro tiene tos de perrera o que está empezando una situación eh, de, de gripe, porque la tos de perrera, si la comparamos con el humano, es como una gripa, o mejor conocido como una parainfluenza. Eh, lo más importante que tiene que saber, si su perro empieza a presentar una tos seca, eh, muy parecido a eso, tiene que dirigirse lo más pronto posible o llamar a su médico veterinario. Si es un fin de semana o no pueden contactar al veterinario, es aconsejable que aíslen al perro si él cohabita con otros perritos, ya que este virus es bastante contagioso. La tos de perrera por lo general se controla de una manera fácil, cuando es tratada. Cuando no es tratada, se puede complicar con una neumonía. ¿Qué puedo hacer si no localizo el veterinario? ¿Es un fin de semana? ¿Es un feriado? Bueno, en esos casos que no podamos contactar al médico veterinario de cabecera, podemos tratar al perro con bromexina y sulfa. ¿En qué dosis? Preferiblemente la bromexina que sea de uso pediátrico. Hay bromexinas de uso pediátrico con distintos nombres a nivel de farmacia humana. Y la sulfa puede ser combinación de sulfa sola o trimetoprim sulfa. Hay varios laboratorios que la fabrican. Preferiblemente que sea la simple, no la forte, es también de farmacia humana, y la dosis va a corresponder con el peso del animal. Por eso es que es importante comunicarse con el médico veterinario para poder manejar las dosis. Esta información que les estoy dejando es única y exclusivamente en casos de emergencia que no pueda localizar un médico veterinario. En el caso de la bromexina, por ser pediátrica, podemos suministrar una dosis entre 3 y 5 cc máximo, hasta que podamos contactar al veterinario. Y en el caso de la sulfa, vamos a trabajar con dosis de un cuarto, media, máximo una tableta según el tamaño del animal. Si estamos trabajando con un perro pequeño como el que yo tengo, que es un chihuahua, hoy mi amigo Fidel me acompaña para hacerles este comentario. Sería un cuartico, un pellizquito de una tableta de trimetoprim sulfa. Y contactar al médico veterinario lo más pronto posible. Bueno, nos vemos en un próximo contacto. Recuerden suscribirse, darle like, compartir. Amen los animales, son nuestros compañeros. Cuidemos nuestro planeta Tierra, que es nuestro hogar. Dios me los bendiga. Recuerden darle a la campanita.